Iyen ole ghotonan olode girl hostel ole banebakke hoyon, girl hostel banene ami do tinbar serbar do mana gocchi, Onatto dai, Hilon dai, tara do no manon. Te ecche amar ole gangmuro sabun nei, ecche ami gangmurottun nije dagine, ama gangmurobo hi hobo? Ecche prai 10ta 11ta baji ecchon tara. Ami to mui egottor oyongi, dorson oyongi tara du, tara do more hinang hoide manayo gocchon, mana gurinei amiyo tarare mana gocchi. Mana gurinei ikke amare dhumki don, ecche ole police anibak, nana jukki anibak, army aninei amare bani nibak, tara hoyon. Ami ecche ei Borosara, ecche suguri bagan, amar bohut nosto oi jeyegoi. Bap bhei lok tumiyo sei pariba, hitte dene bange tumiyo sei pariba, ecche onek ami duk hosto gurinei jarattun ajire majire gurinei holattur habi, bedagi habi, nana iya habinei ecche duk gurinei ekko pari, dibe pari ami Borosara lagenei. Ei Borosara ano amar sej olak, dongso olak. Iye, ami do mane amare tara notice-o no don, ami hobor-o no pei, jeroni te digine digine hobor peyedi ai. Ar tara mane hoyonne ni, iye, patte mane Onato hoyede mane, iye, tara bile degedi ecchon. Te degedi ecchon hone aro je bare bare ejon. Tara bile degedi ecchon. Te aro hoyonne mane, hono jone bile hissu hoi no paribak, mana guri no paribak, bada di no paribak. Je bada degi tare bile mane, iye, lokabot borebakkoi. Iye, sibele pur permission de tarare. Jibe nahi bile mana goregi, sibere bile mane iyet borebakkoi, lokabot borebakkoi, te tara leader bo honna leader bore bile borebakkoi, sendikke mane dongi don. Mane buj pa jiye tarare. Te ami hiri olor, abeda, eba do hiri dibong ami, amar je ekkan solution lagibo do amar dede siye. Ta oye thik age, dile jaga bodoli jaga pa poribo. Jok, mui bekkunore namaskar. Je iyen 20 tarigottun dhuri je JCB soladon di, te iyenot ecche lagatar 3 din olo, 29 tarik, 30 tarik ecche, 31 tarik ecche porjonto tara JCB saleyon de. Er agede tara more contact gojjon, tara loi ekko mane talk guribatte mui tarare request gojjong. Te senot tara ekkan mane time don, time-o noi, te time-o bidire tara iyen aro construction ham, building tara, ecche hostel, school, hakke hostel on, hakke school on, iyen ami buji no pari. Kintu tara jen nahi gotton di, iyeni hodokkani je mo ubor tara aro allegation lagadon, blame di don, mo bina knowledge, mo bina permission-e tara iyeni gotton di, tara ekku more blame di don de, mui bile order dong, mui signature gojjong. Mui hono din signature no gorong, mui dos babe do iyen mui onurot, jara gottoni tarare onurot, tara more te etor iljam lagadon. Tara er agedi Oronyopuro manuchun doi tara okko talk gorana dorkar elo, information dena dorkar elo, iyen ama bina knowledge tara issue gotton di, iyen ami hissu no bujir. Kintu manuchun ekkan boyabo je hodokkani CC amolot EAC office baneyon di, quarter building baneyon di, hostel baneyon di, school degeyon di. Kintu senot ami objection gurinei, ecche bekkune jani paron tai, tara amare bohut harassment, punishment don se amolot. More yo logabot dallon. Kintu ami jokke iyenor challenge-ot jiyei, court-ot jiyei, court-ot movement gurinei, ami condemn case gurinei, ami winner oyei. Senette EAC office loge loge aro daino shifting oi peye. Kintu eto bochor olo santiye agi, je ekku iyeni aro suruat gotton, amar iyen hissu no bujir, ecche dos babe iye mui diye objection gotton di, mor over tension oi age, mui hare hi jobab dim? Hette na government-e gorelli, na political leader-e gotton di, iyan amattun knowledge nei. Tara judi amare advance ekkan amare information didak ba circular didak ba amar loi ekko talk gottak ki, ekko meeting gottak ki, discussion gottak ki, tahole mui ekkan dos babe hobatte mottun ekkan sujug tilun. Iyeni je construction ham building age, manuchun ekkan boya boya age, bisses nei di. Ecche ekkan udibo, helle ekkan udibo building. Hakke hostel udibo, hakke school udibo, hakke office udibo. Jedoge ekkan public-e sunon manjottun, manuchunotton iyen ekkan obisses, tara omon oi agon. Manuchun effect obatte iyen hamakkai monot janda age. Tara against guri agon, tara moj objection guri agon, mui iyen harore hissu jobab di nw parongor.